Kapal na ng buhok ko. Magupit na tayo. YouTuber. Oo, walang ano nun eh. Walang ads dun eh. Di pa nag-play, may ads na, no? Oo, sana, no? Yun. Malinis. Sorry, no? Meron. Parang mayroon talaga eh, no? Wala talaga yun, no? Ayun, no? Oo, wala eh. No? Dayain lang. Gaya na. Trim-trim lang, no? Trim lang talaga. Yung karakter na yun. Oo. Mabigyan. Bagong gupit. Bagong